Nicola Porcu Daga, Osservassiones a unu zovanu ispaccone. Da chi ses pagos annos cojubadu comintzas a ischire it'est su mundu, zovanu fanfarrone e pilitundu provande cosas chi no as provadu. Como cantas e jubilas in artu, chi sa berritta torta a mesu palas, però des benner a perder sas galas e a torrare a berritta 'e quartu. Cando comintzat a intrare martu ti s'an a presentare sas iscalas, tando tue ne antzias e ne falas ca ses che boe rude isanimadu. In totube chi ziras conchimaccu t'intenden totu in cussa cantilena, si che ghettas su pede a sa cadena tand'ischis ite b'at intr'e su saccu, si galu istadu non bi ses teraccu a betzu des istare in domo anzena. Como faveddas a bucca piena però a sa fine des benner cagliadu. Deo fipo ispassosu cant'a tie, dimandatinde a sos chi m'an connottu, però como mi servit de abbolottu chi non nde poto intendere ne biere, gai matessi at a costare a tie, chi ti nd'as a isponner de su totu. Si ti cojubas as a fagher votu de istare onzi die ritiradu, da chi ses pagos annos cojubadu comintzas a ischire it'est su mundu, zovanu fanfarrone e pilitundu, provande cosas chi no as provadu.